Tini abo Pekjala VC, Pekjala kami no tini ekta program khaijakha, bwrwi rok tai tongma, tei ekta kuthumnai panda khaikha, tai khwtwng kha. Oro ekta no, chini ekta message, tini bubagra no logi riwi thansa tongnani. Khe tai jara tini oro thani rok bo sao je, chwng bubagra sara keno logi riya, bubagra no chwng logi rinai. Khe oro chwng tai khwtwng bakjakha, je khwtwng bakmani ekta no chini nahormung, chini je culture, chini identity, kanmung chamung bai sinijago. Chini kanmung jate kwmaya bagwi chwng kaham khe ri swnamwi, rignai swnamwi, risa swnamwi, tagwi chwng bebohar khainani. Hwnkhe abo khe je chini teibo sinimung wngnai, tabuk age rogo chwng rignai bongno teibo onek andolon ma khaikha. Khe aborokno kwmaya, komaya twini bagwino tini Moharam chwng tini tei amtwi o khwno ba komo jate kebo kabya. Omono ekta tini oro program khaio. Oro to tini Pekjala VC bai Mohanpur VC duita mili program khaio. Sir, tini bo thaio khwtwng bakjaknai panda khaijak sir. Hambai, chini media rokno. Tini chwng 17 Pekjala Jonmo Kendro under ni 17 Pekjala Jonmo under ni bisingo Pekjala VC tai Mohanpur VC kwnwi miliwi chwng tini oro yan hai khe khwtwng distribution khlai tongo. Obo sudu khwtwng simi bagya tai Tipra Mothani awareness panda bo chwng khlai tongo. Boni bagwi obono chini message tongo je tabuk illegal migrant abono twi bahai khe khainai, hai Tipra Mothani abo bo condition o tong, bubagra tamo khai tong, abono twi chwng tini awareness program o chwng tini. Boni bagwino chwng koinai nung media ni bisingtwi joto khaio je bubagra tamo samung khlai tongmani, abono chwng poito chadi, hwnkhe poito chamani je bubagra ni ware chwng samung ma tangnai, o message no chwng tini khlainai khwtwng baklai. O panda sar sar phai manjak sir. Oro to chwng manjakha chini o jagani no chini oro bachanai chini Manav Debbarma MLA, tei oroni chini zonal chairman borok Rakesh Debbarma, tei sub zonal chairman Apon Debbarma, tei oro chini Tipra Mothani wing chini oro YTF ni block president Juton Debbarma, TWF ni block president borok Hima Debbarma, tei vice president chini Monilal Debbarma, borokno tini oro program ni jotono tini chwng arrange khlai chini awareness program khlai.